Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yíat mazé hodin becá becí faní dehá zar. E fanígin óilde añárar Rohingya refugee kempot mazé. Añárar hálot hoilla óiye, onora fottek báiye saiba, sai baade hoiba dilottún. Tóile Rohingya refugee kempor faní dekíyore becí háraf lager aziyar thaimor mazé. Honodinne dekí Arkan decót mazé añára faníre. Tóile yar forottún ekkán góror haindá báñgiyore góror femili só manúic beggún mara giyé. Tóile zagagán óilde kemp 10-ot mazé. Tóile aziyar tarikor mazé añárar zindegi endilla kiyólla óiye añára hoi no fari. Kessú morer fanít dhubi ar kessú morer haindá báñgi. Ó báiyain, yián añárar kahini. Tóile zibá mara giyé, ibá óilde uggúa Napurar manúic, Napurar manúic ín ekzon no, ar femili thiya. Tóile e vidiyo gánot mazé Napurar báiyainunore dawot der, cúde Napurar báiyainunore dawot donán zoruri no. Hár uggúa Rohingya koumore dhaki lizaiyóre zará mori zargói haindá báñgiyóre, tarár foran basan fottí uggúa Rohingyar daitto.